Bâdâ kalongnga kèya. Bâdâ kalongnga kèya. Arè èkerapa rèya padâna? Bâdâ! Apa ma' ta' kèra derrep dâ' iyâ? Jhâ' ko' enga' upacara dinga' rèya. Upacara la marè. Lah iyâ, sekarang kan 17 Agustus. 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 Arèya pancèn la lebur dhibi' rèya. Apa èsarè bân? Agustus. Maret, April, Mei, Juni, Juhri, Jumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam bil lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Kama, Ibu Kama yang saya muliakan dan saya taati. Mudah-mudahan berdirinya saya, aduh, padâ emma rè ko' rè. Alhamdulillah, inilah beliau bapak yang punya hajat. Mudah-mudahan Pak Kama kalabân Bu Kama bârâs salamet lanjhâng omor. Ollèya omor sè barokah, ollè hidayah dari Allah. Cik, loh. Bân untuk mempelai berdua, mudah-mudahan jadi mempelai yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Bân moghâ-moghâ noro'a dâ' ka pessenna Rasulullah, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Kata Rasulullah, "Nikahlah kamu lewat sunnahku. Apabila kau berbahagia dunia dan akhirat, maka nanti akan berkumpul di surganya Allah bersama rombonganku." Luar biasa. Insya Allah. Amin. Bân sadhâjâna, terutama untuk Bapak Kalèbun, kami sampaikan banyak terima kasih kerjasama yang sudah baik pada malam hari ini. Jhughân dâ' ka Muspika Proppo. Mudah-mudahan juga apa yang melanda Indonesia sekarang mudah-mudahan cepat hengkang dari Indonesia yang namanya COVID-19. Mohon tepuk tangan, Ibu. Dan masyarakat di sini semua mudah-mudahan seger waras, jagalah sehat, sebab sehat itu adalah harga yang paling mahal. Assalamualaikum. Aduh, salaman. Dan mudah-mudahan juga, oh, alhamdulillah. Mudah-mudahan sesuai dengan pesan COVID, jauhi kerumunan dan jaga jarak juga. Jaga jarak dan juga cucilah dengan air yang mengalir. Nah, ta' la sapè kerrapan. 135. Sakalangkong, Bu Yam. Mandhâr padâ'â lanjhâng lè'èr. Assalamualaikum. Terima kasih. Yuda, naik Yuda. Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. Bâdâ pessen. Itu laèn. Apa? Lagu ini. Bâdâ pessen dâri bhisan, èngghi. Dâri bhisan, dâri ya. Bhisan, Pak Kama, Ibu Kama, pèssèna bhâko soro pongghâ kabbhi. Bhisanna ngoca', Pak Kama, pèssèna bhâkon, can. Ghi' ta' kerrèng bhâkon. Nun Pak Kama kerrèng. Ucapan rasa terima kasih. Amin. Dâ' ka penyumbang. Iya. Mudah-mudahan sè nyumbang rèya dhâddhi amal jariah sè soleh. Amin. Bân bisa selamat dari semua Amin. apa yang menjadi cobaan Indonesia saat ini. Amin. Amin. Sakalangkong, Pak. Bân moghâ-moghâ Pak Kama, ghi' ta' marè. Moghâ-moghâ Pak Kama, Ibu Kama mandhâr èberri' omor lanjhâng. Amin. Omor sè barokah. Amin. Omor sè ollè hidayah Allah. Amin. Bân moghâ-moghâ. Amin. Jhâ' semma'-semma' kassa'. Oh. Bhisan, bhisan. Iya. Bhisan. Oh, Umi sè nangghâ' dua tangghâl, tangghâl 29. Tangghâl 29. Putra Buana. Iya. Mudah, Umi ini saudagar bebek. Oh, saudagar bibik. Anu, ka'emma ma' polong pèssè 2 èbuwân, Mi. Long-polong ghâllu. Dhâggi' bânnya' kèya. Jhâ' nya'-bânnya', Mi, sokkor ta' neng obâng, Mi. Èrèken ko ana' yatim, ya. Nya'-bânnya', Mi. Bâdâ pessenna Abah bi' Ummi. Hah. Èngghi, Bah. Du'aaghi Abah bi' Ummi neng dinna'. Iya. Sakalowarga kabbhi du'aaghi. Saompama alako tanè. Mandhâr bânnya' hasèl tanèn. Amin. Dhâddhi rajhekkè sè halal. Amin. Saompama bâdâ sè aterna'. Mandhâr bânnya' hasèl terna'en. Amin. Dhâddhi rajhekkè sè manfaat. Amin. Bisa dinikmati dunia dan akhirat. Amin. Kabelli es, Bah. Saompama bâdâ sè adhâghâng. Mandhâr bânnya' rajhekkèna. Amin. Bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Amin. Amin. Saompama Abah bi' Ummi rèya andi' bengkel. Mandhâr bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Ta' ollè pèssè, oh. Mandhâr bânnya' ebban leddhu'. Ebban leddhu' sè andi' sepèda salbut. Kan ta' napel sè andi' sepèda. Hah? Sabâ' è kantong. Ghi ghânèka bâgi na'-kana'. Bâdâ ghâbâghâ. Tangghâl 29 kanja polè, Bah. Èngghi, èngghi. Kalangkong, Mi. Kalangkong, Mi. Adâ' sè jâ-rajâ, Mi. Bhâko ghi' ta' kerrèng, la mènta rajâ. Ghi' ta' kerrèng, bhâko. Oke, oke. Oke. Èngghi, tangghâl 29. Jhârâghân ajâm katemmo bi' jhârâghân bèbèk. Mon engko' bi' bâ'en kan jhârâghânna pètenna. Mon ko' kan jhârâghânna anu, è bungko. Apa tapai? Mon bâ'en kan jhârâghânna penyakit. Kan penyakit gigi jârèya. Bapa' èrèken jârèya. Bâ'en tang budhu' bâlâttang. Arèya laèn. Sakalangkong, Langkong, Mbah. Tuh. Abah cè' ghântengnga, yâ, kok. Iyâ, iyâ, 50. Mon 50 ghânteng dodol 2.000. Kalangkong, Mbah. Langkong sabung polè, Mbah. Ma' èketan malolo, Mbah. Bhâko paju. Abân ghu' pèssè jâ bânnya'. Bhâkon paju. Tan apa, kor possa, Mbah. Makè kènè' kor possa, tan apa. Enjâ' è dimma sè mapolong pèssè 2.000-an dhiyâ? Ngara morop ka bank jâgân. Mara patoro' dinna' tako' èlang, yâ. Men, bân. Èngghi on-laon, Mbah. Kepada malam ini. 2.000-an malolo. Sakalangkong, Mbah. Eh, bâdâ pessenna Abah ghellâ'. Apa? Kang. Bâdâ pessenna Abah, sokkor marè acara soro ngènep saarè duwâ'. Oh, pola engko' èberri'â pèssè bi' Abah. Ah, ma' lako pèssè malolo. Pola engko' èberri'â bherrâs. Enjâ'. Bhâko. Enjâ' kaya apa? Apa? Èsoro embi' èntandhâ laèr bân èsoro ngènep saarè duwâ'. Apa embi'? Engko' èrèken èkoro' èkabina bi' embi'. Torè dhuliyân pon ghulâ lawa'a. Èngghi. Sudah selesai memberikan bunga-bunga. Iya. Eh, Kor, Kor. Ama' kor, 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 ya. Lah. Nyaman bân sapa, mara? Sokkor. Panggilan sehari-hari? Kor. Oh, mon sakalèyan, mon du kalè? Kor, kor. Oh, mon tello kalè? Kor, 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 kor. Orèng aru-garuyut. Ano, kenalaghi ana' bulâ. Ta' niyat aghâbây nèko embu' ètompangè salebbâr. Kalowar toyol. Arè Saiful Haja. Mon rèya jâ-rajâ malolo, Pak Kama. Kalangkong, Pak Kama. Sakalangkong. Sera. Wau, wau, wau. Èngghi. Aduh, percet songko', Bah. Salbut, salbut. Salbut. Yuk, lawak dulu ya untuk yang nyawer ya. Biar masyarakat puas bân capo'. Sebab nanti masih ada. Sebab apa, Cak Nabah? Duh, soalnya iya. Mara polè èlang ala. Ambu bâdâ, Ki, bâdâ, Ki, bâdâ. Enjâ', ana' aru-gharu. Tao sapa, rè? Tao. Pak sapa, rè? Pak Polo. Boh. Nyaman, Pak sapa? Ta' tao. Tanya'aghi. Anu, 5.000-an kanggo ngopi. Ngopi sapa? Boh, sapa nyaman? Bânnè ngopi. Sapa? Boh, marè bâgi kala apolè. Sapa nyaman? Pi'i. Sapa? Pi'i. Arè sè nyaman, na' nyaman orèng nyamaè Pi'i. Sapa, mara? Bânnè Pi'i. Sapa? Sunardi. Jârèya ma' jadi en. Lopot, Sunardi. Lopot. Adè'en la. Nah. Apa? Sè penting 5.000, pokokna bhâko jhâ' sampè' capo' ojhân. Mon ojhân arapa? Bucai. Sakalangkong, Mas. Kalangkong. Jhâ' kala' polè, Mas. Pon marè bâri', Mas. Ngon gerobak kala'. Wah, tang andi' kennengngan arèyan ghi' lega. Mara patoro', mara. Cem-macem. 17 Nah. Agustus kita memperingati Indonesia itu yang ke-76. Nah, harus Indonesia hikmah. Merdeka sudah 76 tahun. 6 tahun. Sekarang ini kan bulan 17 Agustus. Yang Apaan 17 Agusmus? Lah kan Agustus. Oh, sè ghântheng èbâlâi. Makè ghântheng mon goblok. Aduh, ghântheng gendheng. Sapa gendheng? Bâ'na. Ana'na sapa engko' mara? Ada. Tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko', kan padâ gendhengnga kaduwâ rè. Tin, ta' apa-apa, sè penteng gendhengan engko'. Aduh, makè ghântheng mon tadâ' sè gendheng, Na'. Ta' kèra bâdâ bâ'na. Arapa? Engko' sè ngoron ka embu'en. Apa mè' ngoron-ngoron? Isin aku. Ngoron apa, bilân? Sè aghâbây bâ'na engko'. Oh, sè aghâbây engko' bilân sapa? Bapa', Cong. Oh, berarti, oh, bâdâ polè, bâdâ polè. Ummi rèya. Terima kasih, Mi. Sakalangkong, Mi. Oh. Bâdâ kalongnga kèya. Bâdâ kalongnga kèya. Arè èkerapa rèya padâna. Bâdâ! Apa ma' ta' kèra derrep dâ' iyâ? Jhâ' engko' enga' upacara dinga' rèya. Upacara la marè. Lah iyâ, sekarang kan 17 Agusmus. Agustus. Agusmus. Arèya pancèn la leburrâ dhibi' rèya. Apa èsarè bân? Agustus. Maret, April, Mei, Juni, Juhri, Jumadi, Apaan ma' bulân tar ka Jumari, Jumardi, Jumarto? Agusmus, Bas. Agustus. Iyâ, jârèya. Eh, bân tao bilân, sejarahnya Indonesia waktu dijajah oleh Belanda. Perlu kita, kita marè. Kita marè la na-nana. Indonesia kemerdekaan itu kita berikan terhadap masyarakat. Bener. Karena merdeka itu milik kita bersama sebagai bangsa yang baik. Bener. Bân tao bilân sejarahnya Indonesia waktu dijajah oleh Belanda. Kabâlâ. Perlu kita ceritakan kepada masyarakat. Karena memerdekakan Indonesia tidak cukup dengan membalikkan tangan, tapi membutuhkan jiwa dan raga harta semuanya jadi korban. Tepuk tangan. Bilân. Ayo, apa? Terro taowa sejarah bilân. Sejarah, yo. Ècarèta'aghi nang, oh, yo. Masyarakat dinna' malè tao sejarah bilân. Bagaimana sejarahnya? Bilân bapa'en bâ'en pernah carèta ka engko'. Eh, mon tang bapa' kan emban bâ'en, Cong. Bilâ tang emba bapa'en sapa? Tang bapa'. Ya wis. Lu jhâ' ngoca' emba, pas locot colo' endâ' iyâ. Oh, emba bhâi. Iyâ. Bilân emban bâ'en pernah carèta. Ta' osa emban bâ'en, emba engko'. Can soro ngoca' emban. Ngoca' emba ghi' bherri' bâ'en. Emba engko' dâ' iyâ bilân. Iyâ, emban engko' emban bâ'en, kan? Iyâ. Lah iyâ, emban bâ'en bilân pernah carèta dâ' iyâ ka engko'. Atanya ra ka Pa' Kalèbun, bârâmpa hokomma matè'è ana' dâ' iyâ? Kan dhi ana' ghântheng, bân. Makè ghântheng mon gendheng asal but bâ'en omongnga. Bilân, Cong, tentara Belanda rè pernah menjajah Indonesia. 3,5 abad kemerdekaan kita dirongrong. Bilân rè senjatana Belanda canggih-canggih, Cong. Macem-macem. Bâdâ sè neggu' bom. Bom. Bâdâ sè neggu' AK. AK 16. Bâdâ sè neggu' Mariam. Mariam jârèya ana'na Bun Sutri. Bâ sè bungkol bâdâ bâ'na. Mariam. Mariam. Mon Mariam rè sè lanjhâng, wa. Mon sè pandâ'? Mariam. Apa ca'na bâ'na la? Sè penteng apa ca'na bâ'na la? Dhuk-bâdhuk, cet-cet-cet, la bi'-abi'. Bilân, Cong, mon bâdâ tentara Belanda lèbât dâri tèmor. Dâri tèmor. Wah. Ambi' pahlawan Indonesia. Bi' tentara Indonesia. Langsung ètegghu', Pak. Sentak, Pak. Remek, remek. Èremek. Remek. Aduh, panas. Pokoknya, Cong. Pokoknya, bang, bang, bang. Pentengaghi. Tedhak. Matè Belanda. Aduh, matè Belanda. Songkon bapak peltang, ya. Itu sejarah. Ah, jhâ' la mancella'. Sejarah, jâ. Lagi sejarah mon tang songko' sè met-romet. Ngennes. Arèya songko' nga' rèya entar gaji ghâllu sè songko' nga' rèya, na'. Ngennes kan, ngennes kan? Ngennes bâ'en, tapè songko' nè acarpet. Itulah sejarah Indonesia. Wah, ta' patè sara. Oh, bâdâ sè sara'an. Setelah Jepang, apa, Belanda 3,5 abad menjajah Indonesia. Iya. Datang tentara sekutu. Oh, makè tentara di koto, ya. Monyè napa ma' enga' banjir, ya? Ya, ya, ya. Ya, ya. Banjir jârèya dâteng. Mè' takèr banjir dâteng. Sejarah. Begitu Belanda pindah dari Indonesia, tentara sekutu yang namanya Jepang datang dari Indonesia, turun di Batavia. Makè tentara Jepang di Koto. Bânnya'. Sekutu. Iyâ, Koto. Sekutu rè kancan Belanda. Oh, dhâddhi Belanda kancan Koto. Napang sakejjhâ', Na'. Bâdâ remma? Tèdhâ' colo' no bâ'na. Molèya ko' ya. Iyâ, ngambul mon rèng jhubâ' ya, ghântheng ta' tao ngambul. Sapa ghântheng? Pola. Bâdâ rèng ghântheng pèpèn kerso'. Tadâ'. Arapa mon kerso'? Longsor jiyâ kolè'en. Longsor ghighing ceplak jârè. Arè deplok la bânnè longsor. Bapa' è kasor longsor bâ'na. Longsor jârè dâteng. Amat longsor dâteng. Jepang dâteng. Dengan tentara, dengan kekuatan yang sangat mustahil. Mustahil. Jet tempur. Jet tempur. Ma' bâ'na sè ranyèng. Jârè engko' sè adhungèng. Bânjâ malè ghâghâ. Malè ghâghâ jârè bâ'na sè la'-mancella'. Dengan persenjataan yang sangat kuat, datanglah Jepang. Jepang. Mendarat semua. Mendarat semua. Gerilya semua ditembak di atas. Ah, kenning, kenning. Enjâ' dâlluwân Jepang aghiyân. Ah, korang. Marè dâ' iyâ ta' ngaghungè. Ta' putus asa. Pakai jet tempur. Karena ta' kenning tongka'aghi dâ' iyâ la. Din bâ'na kèmanè tang endi' èpacarpèt ya? Bâ' nyerra ka engko' jhâ' engko' saghâbây. Èpacarpèt tang endi'? Mbah, mbah, mbah. Mbah, mbah. Assalamualaikum, Mbah. Oh, èngghi. Ya, ya. Ai, tang bapa', wa. Hah? Ya, dinna', ya. Tang bapa'. Bapak siapa? Syukur. Aro nyaman Syukur. Iyâ, kan tang bapa', ro. Aro apa laèrna Rebbhu engko' Juma'at. Èngghi. Èngghi, Mbah. Èngghi, Mbah. Kalangkong, Mbah. Dâmma la tang bapa', ro. Makasih. Kalangkong, Kang Mu'in. Kang Mu'in sapa? Ta' tao nyaman, kok. Sakalangkong. Bâ'na 50 engko' 5 èbuwân, ya? 5 èbuwân, bossa. Kan 50 kèya jârèya. Oh, iyâ, padâ, padâ. Padâ, bhâi. Bâ' yessa' bhâi, sè sabâ' dissa'. Bâdâ rajâna. Iyâ. Tentara Jepang datang. Jepang, ma' sella' rèya, ko. Mon sella' bâ'na bilâna? Enjâ' bisa la. Oh. Bâ'na ma' pas ngèbâ bâdâ ma' niat sakalè. Enjâ' teppan nyambi tas, ko. Anu, bâ'na pancèn anu, provokator bâ'na pancèn. Provokator. Engko' ngèdingngaghi bâ'na bisa ngocol hadis, bisa. Bilân pernah sakola padâ remma sè kadâ'ân, Kang? Lho, apa can tokang orgen? Apa? Saya bisa ngorgen karena ilmu. Ilmu. Saya bisa ngitar karena ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artinya? Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal. Itulah ilmu. Berarti bâ'na namong iyâ pernah sakola, ya? Mon ta' sakola, dhâddhiyâ pelawak. Dâ' emma'a. Kadâ'ân. Bân bilân pernah sakola, sakola apa bilân? Sanawi. Bânnè sanawi, Dek. Sè sakola engko' bâ'na sè lik-mandellik, di mana ada? Iyâ, bâ'na sala, sanawiyah. La tao. Apa? Sawiya. S A sa, N A na. B sa. Sanawiyah. Iyâ, jârèya. Bâ'na mon asakola sanawiyah, berarti andi' jenazah bâ'na, ya? Apa? Andi' jenazah, ya, bâ'na, ya? Matè. Bah. Surat lulus SMA, SMP. Bah, bânnè jenazah. Apa? Ijazah. Ah, mon aomong salbu jhâjhâl bâjârna korang 50, ghu-lagghu ètagi. Ngala' ka sapa, mara? Ngala' ka engko'. Padâ tokang tagi. Ijazah. Iyâ, jârèya. Bâ'na bilân teppa'na sakola pelajaran sè èkasennengngè bâ'na apa bilân? Engko' sè senneng bhâsa. Bhâsa apa, Nè'? Bhâsa, ngoca' Nè' ka engko' rèya. Apa, mara? Bapa'en ko' bâlâng. Sapa bâlâng? Bâ'en. Berarti bapa'en bâlâng kèya. Padâ bâlâng, ah. Padâ bâlâng. Bhâsa apa bilân? Bhâsa Arab. Aghellâ'. Bân tao ongghu bhâsa Arab. Melihat orang jangan dilihat casingnya, tapi apa kegunaan pulsa gunanya untuk HP itu? Coba, coba, coba. Oh iyâ, bhâsa Arab. Coba bhâsa Arab satèya. Coba, na' Madhurâ, Ni', kota santri. Oh iyâ, Ni'. Oh, iyâ, ngoca' Ni' iyâ, rèya. Bhâsa Arab. Bhâsa Arab. Mon bhâsa Arab pas sèttong apa? Wahid. Di luar kepala, weh. Mon sèttong? Wahid. Mon duwâ'? Isnin. Tello'? Salasa. Empa'? Arba'. Mon sèttong, duwâ', tello', empa' apa bhâsa Arab, apa? Wahid ana'na bun arba'. Tarèng Madhurâ. Bâdâ ustad atanyaè pal-pal nga' jârèya, one by one. Jârèya bhâsa Inggris. Sè ngomong budhu'na ghemmek sapa? Bisa bhâsa Inggris, Wan. Dicoba sekalian, Cong. Majuan, majuan. Can-mèsan bahasa malè tao masyarakat. Bhâsa Inggris, ya? Oh, iyâ. Mon bhâsa Inggris, ayah apa? Father. Wah, di luar kepala. Para' kaloppa'an engko' la. Bhâsa Inggris ayah? Father. Mon mama? Mother. Mon kaka'? Kader. Mon adhi'? Deder. Mon sakalowarga? Kalender. Jârèya tarèng penanggalan. Ma' paè tanya dâ' ghi' dâ' iyâ. Koordinator Kang Basit aghellâ'. Oh, iyâ. Iyâ, abit iyâ, biasa Basit gayan kan dâ' iyâ. Iyâ. Bilâ la aghellâ' mèsem. Iyâ. Dira, bâ'ân rèkan èsoro menghibur, bisa masyarakat, betul. Syair. Syair, ya. Bisa syairan, Bang. Syair boleh diandi'in, Cong. Coba syairan. Syair, ya. Syairan rèya bâdâ atorra, lho. Syairan kanan èator, ta' bu-ambu bânnya' atoran rèya. Syairan rèya bilâ èadâ'â, è budi ghudu'a. Oh, antara hulu dengan hilir harus sama. Waduh. Jârèya nyaman syair siap. Bilâ èadâ'i, è budi ghudu'i. Ah, siap. Bilâ èadâ'tè, è budi ghudu kopi. Ah, mèntar kat. Marè ngènom tè, ngènom kopi. Arèya syair. Yuda, aku diperkosa. Lakè'. Oh, iyâ deh. Bâri' bâdâ rèng matè. Arèya soro nyarè hiburan, nyarè rèng bengka rèya. Mbok sekolah aja, sekolah aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakalangkong. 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 Sabâna, yâ. Deder. Deder, deder apa? Ayo, apa? Syairan. Syair, yâ. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè. Oh, tè. Tè. Bengko dâ' remma. Bilâ èadâ'tè, poko' kodhu padâ tè. Tè kabbhi. Siap. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè, tè, tè. Iyâ, songè kampaè. Bisa. Bâdâ, ghi. Bo. Orèng odi' kodhu abhâktè. Dâlem kobhur tako' nyosoè. La, sala. Padâ'è can bâ'en. Maskè padâ'è mon jârèya. Orèng odi' kodhu abhâktè, dâlem kobhur tako' ètanyaè. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sapa-sapa orèng sè odi' neng è dhunnya rèya, ghi' bhâkal matè, tunggu gilirannya. Bener. Kapan pemiliknya yang atas akan mengambil napas dalam kerongkongan. Ma' tao. Ca'en. Cè' kobâl. Ta' tao dhibi', yâ. Dâ' rèng towa kodhu ato'at. Pendidikan. At, at. At, at. At. Alako ma' ollè syafaat. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat. Na'-kana' binè' lebbunè tomat. Salah. Emmat padâ emmat. Makè padâ emmat mon tomat salebbhu. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' nèko muslimat. Oh, iyâ. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' muslimat ta' tomat. Ta' osa tomat. Arè ma' ta' tao bhendher. Jhâ' bâri' bunto. Kaè kabâlâ ghellâ'. Aduh, yâ kanan ta' tao. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' jhâ' bâri' bunto. Anu, kancan jhârân, yâ. Can soro jhâ' bâri' bunto. Ghânganan sabâ nyamana genjir. Yâ, mbok polè, la. Oh, iyâ. Jir, jir. Jir. Aghâttongè paghâr arowa langkèr padâ kèr. Mon sè pandâ' nyamana kacèpèr. Bungkol duwâ'ân jârèya pellor. Apa? Pellor, pellor abengkowa. Oh, can ko' apa rèya? Jhâreng bâ'na entar ka lèr-lèr, engko' ta' ètemmo. Bungkol duwâ'ân totobhâ cangkèr, dâ' iyâ, ra? Jâ', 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 adâ' totobhâ cangkèr. Èlèr bi' cangkèr, R, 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 R. Makè R, R, itu mah totobhâ cangkèr. Ghântè, ghântè, ghântè. Ghântè. Bahaya, bâ'na rè. Ayo. Bâdâ mano' bârnana potè. Kennengnganna è kaju jâtè. Mon sè pandâ' buluna sapè. Mon sè lanjhâng bulâ ta' tao, mon dâ' remma bulâ nèko la ta' tao. Bâdâ mano' bârnana maksa rèya. Potè. Sapa ghellâ' dâ' iyâ, iyâ, rè? Ya, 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 ya. Aghellâ' ta' kèrènga' dèsel mogok apa? Ya. Dâ' remma la. Bâdâ mano' bârnana potè. Kennengnganna è kaju jâtè. Mon sè pandâ' buluna sapè. Mon sè lanjhâng pako jhâlâ', pako pajung, pako osok. Makè bâ'na ta' kèra bângal, yâ? Ah, syi'ir. Bâ'na bângal. Syi'ir, yâ. Yo, tao. La, la, laènna bhâi. Nyanyi bhâi, la. Nyanyi. Nyanyi sè laèn. Iyâ, sè laèn. Dâ' remma sapa, Ma'? Bhek-tebbhâghân, tokolan. Ayo, rè, cè' serra'na ghellâ', sè laèn la neng-enneng. Sala ghellâ' kancane pateppok, iku. Bhek-tebbhâghân, bhek-tebbhâghân. Hah? Bhek-tebbhâghân. Bhek-tebbhâghân? Ya. Oh, mayu. Ya. Asaot ta' bi' engko', Wan? Ya, taruhan. Taruhan. Mayu. Taruhan. Taruhan binè. Hah? Taruhan binè. Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'na. Hah? Bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'na kala engko'. Ayo. Dâ' remma, Na'? Dâ' remma, Na'? Dâ' remma, dâ' remma, Na'? Dâ' remma, Na'? Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'na. Adâ' binèna bâ'na. Bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'na kala engko'. Kan padâ. Mon tang binè kala bâ'na rowa kan embu'na bâ'na, Cong. Iyâ la kala tadâ' iyâ ceppo'na jebbol. Sè majebbol sapa? Adâ' odâ è dinna'. Taruhan, tokolan bhâi la. Tokolan, ya. Tapè nokol bâdâ atoranna, loh. Tidak boleh sembarangan. Nah. Nokol conto rè, ya. Nokol tabu' rè ta' ollè. Pecerna makan. Pènter. Nokol dâdâ juga tidak boleh. Pernapasan. Pernapasan, detak jantung ada di sini. Iya, pernapasan. Tapè mon cèthak ta' apa-apa. Ta' apa-apa mon cèthak. Iyâ, bâ'na kan tang ana' ma' jherbâdhân ongghu, Na'. Kan alako, Pak. Alako, iyâ, Na'. Iyâ. Kèdhi' molè nengko' malessaè motor, yâ. Kan alako ta' apa-apa. Ètampèlè ngadu kalè, bâ'na, Na'. Tapè mon tabu' saporan. Saporan. Pecerna makan. Makan bahaya. Khusus tako' buntu. Bahaya. Dâdâ ta' ollè. Pernapasan. Pernapasan bahaya. Bahaya, bahaya. Mon cèthak ta' apa-apa. Yâ, mon cèthak kan ta' apa-apa, yâ. Ta' apa-apa, tolang tengkorak. Jhâ' ghun-segghun na' ètampèlèngè panggung, bâ'na. Tapè mon tabu' saporan. Ah, ta' ollè pecerna makan. Dâdâ. Ta' ollè pernapasan. Ayo terros, Na', terros, terros, ayo. Mon cèthak. Ayo, tokol polè, nokol polè. Yâ, cè' nyaman, ayo. Bhâk-tebbhâghân. Iyâ. Sènga' ta' bisa, Wan, yâ. Sè kala tokol. Iyâ. Emmi. Emmi. Emmi apa sè aghâbây ghellâ'? Emmi apa sè aghâbây ghellâ'? Emmi kuah, emmi kuah. Emmi kuah, emmi kuah. Bâ'na dâ' remma jhâ' ghun pèra' bhâk-tebbhâghân ta' ètemmo jhâ' mennang la enga' lar cèntong. Gaya. Emmi kuah. Salah. Miwun, miwun. Salah. Emmi apa? Emmi apa? Ai, emmi bongkang, can, ai. Ai, ai. Artis sè ma' entar ka emmi bongkang. Ai. Duk, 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 jhâ' ghellâ' dâ' iyâ, Duk. Aghellâ' matèng bhenteng, Na'. Mon emmi bongkang. Ambul-ambulu. Duk, Duk. Bâ'na pokang apa dâ' iyâ, Na'? Padâ iyâ. Bâ'na mon akemmè santa', Na', neng dâ' iyâ. Aghâbây sellokan dâ' dâjâ, Duk. Mon la andi' ana' èttong bâu tapai, Na'. Mi bengkang nyambung terus, dâri iklan aja. Mi bongkang. Arèya apa nyarè teppa' rè ka mè bengkang rè? Kèng sala, kèng sala. Mè apa sè aghâbây ghellâ'? Mè apa? Mè cettè randhâ. Mè apa aghâbây ghellâ'? Mè cettè randhâ. Dâ' la randhâ pètèt amonyè, ha. Mennang. Mè apa? Mon èkakan ngèbâ bellis. Mè bengkang. Waduh, mè bengkang la marè bânnè-bânnè. Dimma bâdâ mè abengkang jârèya? Nyaman pahala. Mè akalambhiyân. Ta' bisa dâ' mè akalambhiyân. Polana bâdâ mè bengkang. Bânnè, mon mè bengkang rè kan nyaman sè ngabâs ollè pahala. Mè blusbus. Salah. Arè ma' bâgiyân mè jârèya malolo rèya. Mè apa mara? Mè apa sè ngèbâ bellis? Mè apa? Mèsoè mattowa. Coba mattowan bân pèsoè, mon ta' èso-pèsoè kèya bâ'en. Mennang Bapa', Cong. Ta' osa nantè laghun satèya. Bellis. Bellis. Oh, bellis, Na'. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Nangghung pertanyaan jârèya. Apa? Adâ' remma. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Bânnè mè bengkang, lho. Mè blusbus, ya? Adâ'. Bânnè, bânnè. Adâ'. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Kalau saya itu perbendaharaan kata bahasa Indonesia. Salah. Nè' makè nè' sowarana tampèlèng cekko'en bâ'en. Salah. Anu, memang bahasa Indonesia. Salah. Apa? Apa kalau bhidhâna saya? Kalau saya anak ayah dan ibu. Mon engko'? Tao ana'na sapa? Oh. Mennang. Mbok ma' bisa engko' dhâddhi ana' yatim, Cong. Engko' kan atanya apa bhidhâna saya bi' engko'? Kalau saya? Nah, kalau saya anak ayah dan ibu. Lah ketemu bapa'na bi' ibu. Mon engko'? Tao ana'na sapa? Ollèna sapa engko' rè? Tanya. Ayo, engko' karè engko'. Oh, mennang. Kalèbunna kan andi' motor. Oh, males, iyâ. Arapa montorra kalèbunna roma èberri' ban karèt? Bes, dah, dah, dah. Jhâ' ya, bâ'en bâdâ ulangan neppa bâ'en. Ghâmpang. Apa? Arapa ma' èbun ma' èberri' ban karèt? Arapa ma' èberri' ban karèt? Dâri ma' èbun? Arè salbut ya, apa teppa' ghâllu peta pertanyaanna, jâwâbânna, Pa'. Arapa Pa' Kalèbun ma' andi' ban? Bo. Bo. Bâ'en sè ngèbâ salbut rèya. Ma' èbun banna kan bo. Bo, apaan? Ma' èbun kan andi' motor. Arapa montorra ma' èberri' Ma' Èbun? Bo. Karètta kemma. Ma' Èbun kan andi' karèt. Èghâbây apa karèt? Andi' motor. Arapa montorra Ma' Èbun ma' èberri' ban karèt? Tompa'na malè langngo. Jepang lambâ' insinyur sè aghâbây kan orèng senneng mellè motor polana langngo. Sala, sala. Tonase kendaraan supaya imbang. Mon tonase kendaraan ta' imbang, ghellâ' sè mowa' salon langsung rempa'. Sala. Arapa ma' èberri' ban karèt? Mon èberri' nang-ghinang kan èkakan bi' colo'en, Mbak. Hah, Bapa', Cong, ta' kèra kala ka budhu. Padâ. Oh, panas. Ta' osa nantè' laghun satèya èbâles. Bâ'en tao ka olar? Mèghâ' dinna' ghâllu mon terro ceppa' abâ'na. Pertanyaan, rè, Dek. Oh, aduh, ngoca' adhi', bapa'na ko', Cong. Bâ'en tao ka olar apa? Mèra ma' ngoca' adhi' bân abân bâ'na. Kemma towa engko' bi' bâ'en? Ya towana engko' bâ'en bâdâ è bhumè, engko' la bâdâ è, bâ'en bâdâ è lem tabung, engko' la bâdâ è lowar. Berarti bâ'en kalowar kaadâ'? Kalowar kaadâ'. Bâ'en mon kalowar kaadâ' dâri dimma lem tabung jârèya kalowar, ayo. Engko' alebbhu bhâi malarat. Alebbhu dâmma? Ya, jhâ' nya'-bânnya' ra la tanya, Na'. Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Karna ajhâlânna aghâliyur. Sala. Memang dâri nènè' monyang. Oh, moyang, monyang. Kok monyang? Sala. Olar Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Arapa ma' ta' èberri' soko? Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Mon èberri' soko èkèkkè'. Ma' bisa? Ha, coba bâdâ olar ajhâlân dâ' iyâ, berri' sokona bâ'en ka olar dâ' iyâ. Mon ta' ceppa' iyâ. Sè ghendheng rè sè bâk-tebbhâghân. Olar jhâ' ghun lèbât, ta' la nyala, ta' apa, pas sokona èbâghi. Iyâ, soko kèkkè' makè colo'na ceppa' bâ'en. Pertanyaanna dâ' remma? Arapa olar ma' ta' èberri' soko? Mon èberri' soko olar? Iyâ, kèkkè', jhâreng olar lèbât. Nah, iyâ. Ka Pa' Kalèbun polè. Oh, males. Iyâ. Iyâ, mayu. Ma' Ebun rèya andi' motor. Andi'. Bâdâ warga sakè', ngoca' ka bâ'na, "Yuda, Cong, aterraghi warga ka rumah sakit." Karena menolong manusia, sesama manusia itu adalah perbuatan mulia. Di hadapan manusia dan di hadapan Allah, 50 menolong. Kalangkong, Pak. Kalangkong, Pak. Dina madhâgâ 10 kalè, Pak. Neng-enneng. Sapa ngajendhar, yâ? Iyâ, mon bâdâ èkat. Aduh. Pola ta' paddhâng, pola. Dina tuh, Pak, kasambungan. Ompes. Apa ca'na rèya? Ah. Dâ' emma' arèya. Pagellâ'ân mengngè. Duh. Agaya cèthakka enga' lapang Napoli. Obu' tadâ'. Yuda. Iyâ. Alhamdulillah sehat. Sehat. Apa? Arè-arè apa rè, Joko? Maè tabok. Dina ra matè la matè. Somor. Somor gigi. Sapa? Bânnè somor. Sapa? Sogor. Eh, bilâ sè èobâ? Somor. Sogor. Apa? Engko' ka bengkon bo'en. Oh, bânnè. Oh. Kalangkong. Ih, sakalangkong. Èngghi, Pak. Pak sapa? Pak Beles. Pak Lekor. Kalangkong, Pak. Oke. Ya, sipol aja. Sakalangkong. Sakalangkong. Kaulâ kancana kèya. Sabâ' dâ' iyâ. Sè 50, sè 50 kala'. Kala' iyâ. Engko' ka bengkon bâ'en. Bâ'en tadâ', engko' dâ' emma. Ayo. Eh, salah. Dâ' remma rèya. Bâh. Engko' ka bengkon, Syukur. Iyâ, la tao. Syukur tadâ'. Iyâ. Engko' dâ' emma. Salah. Salah binè sapa, Bâlâi, Yud? Bâlâi, bâlâi, bâlâi. Bâ'en sè salah. Apaan salah? Bâ'en entar ka bengko engko'. Ah. Engko' tadâ' bâ'en. Lho. Engko' ka bengkon Syukur. Sakalangkong, Mi. Èkalangè kèya, Umi alatenan kèya. Sakalangkong. Sakalangkong. Sakalangkong, Mi. Syi'ir, syi'ir. Syi'ir, syi'ir. Syi'ir, Yud. Malah. Ka Umi. Umi siapa? Mulai ghellâ' sè nyawèr. Umi, Bo. Engko' ka bengkon. Bâh. Yuda. Iyâ. Ai. Embulu wangian. Embulu neng-neng, ya. Kamarè lo. Kalangkong. Lah. Adâ' è salèp. Marèn, bân èpalaènnaghi, bân. Engko' jâ-rajâ tengnga marèn, yu. Èpalaènnaghi budiyân bisa. Lah, nè' kènè' neng ko'. Rèya. Lah, sabâ'. Iyâ, sabâ', Na'. 2000. Maè bâgi musisi. Sabâ', sakalangkong, sakalangkong. Sakalangkong. Sakalangkong, sakalangkong. Makasih. Sakalangkong, sakalangkong. Arèya mon bâdâ pèssè, jâ'. Manossa rè jâ' kennèng ngator dhunnya. Mon dhunnya ngator manossa, musibah ghâmpang apara'. Nah. Jâ'-jâ' dhunnyana sè ngatora. Manossa. Nah, rowa, bâ'na tao, jâ' jâ' noro'an si laèn. Arapa? Noro' setia rè kesenian bermacam-macam kesenian. Di Indonesia. Indonesia. Ada ketoprak, ketoprak, ada ludruk, ludruk, ada gambus. Seniman jangan kepalang tanggung, harus serba bisa. Mon ketoprak, ketoprak dâ' remma. Misalnya ludruk. Ketoprak. Tatangghâ'ân bulâ ta' bu-ambu, abâ' paya ma'asakè'an. Arèya ludruk. Bulâ apècet dhukon arendhiyân, è attas tèkket è bâbâ li-ghuliyân. Apa? Apa? Soko-soko. Oh, soko. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bânnè salana dhukonna. Ngalar bât buwâna komak binè Mangkè bulâ minggat polana ta' asonnat. Dhâddhi bâ'na Lè Yuda ta' asonnat. Arèya mon ludruk, bâdâ kesenian sè nyaman, yâ. Apa? Pernah mengondol juara satu se-Kabupaten Pamekasan. Apa? Apa? È dinna' arè kan bâdâ masjid. Masjid. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ kesenian Islam. Terbang. Terbang, hadrah. Hadrah. Sapa pelatih? Sapa? Sapa? Iyâ, sapa pelatih? Pelatih hadrah. Pelatih hadrah. Pernah mengondol juara satu. Pernah menjuarai nomor satu. Se-Kabupaten Mekasan. Iyâ. Sapa ketuan? Sapa? Iyâ, sapa? Ketuan. Iyâ, sapa? Sapa? Atanya. Keseniannya macam-macam kesenian. Ayo, noro'. Noro' ko'. Noro', yo. Tenang, tenang, tenang. Iyâ. Mon noro' orkes paling bâjârna bârâmpa. Alatta kemma? Ya, tenang, tenang. Bos. Hai! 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 Hai tayo, hai tayo. Apa? Apa? Hai! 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 Hai tayo. Biasa bi' coma tidak yang kok laka. Tenang, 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 tenang. Apaan sè tenang rèya? Tenang, tenang. Sè ta' tenang bâ'en rèya, Di. Engko' tenang, adâ' ma' rèya. Apa rèya? Tenang, tenang. Sè ta' tenang abâ'en. Kala'. Ngala' arèya, wa. Kala', Yud. Can ko' bâdâ olarra, yâ. Aduh, arèya pancèn la korang sehat dari roma, Yud. Apa, Di? Hajân komat, yâ. Yâ, kala', kala'. Kala'. Arè kesenian Islam. Ya Allah. Sè kala' enga' nang-ghinang, yâ. Bârâmma. Apa rèya? Jârèya mon neng Yampel Sorbhâjâ mèlè di tèmor nè'-kènè'. La, kala'. Pluk, pluk, deh, yâ, monyèn. Jârèya pernah nomor sèttong menjuarai Mekasan. Arèya, ha? Pelatih sapa? Arèya sè kennèng. Iyâ. Duh. Arè apa? Kodhâ' cacing apa, rè? Oh. Ah, mangkana enga' lebunna nyarowan. Weh. Oh. Yo. Sè nyoro sapa rèya? Kita mulai. Arè la mulai, Ji. Ta' mulai. Oh. Biasa. Arè kita mulai. Toman jârèya, Di, toman jârèya, Di. Bânnè pas colo' è pèrong. La ta' latèn, rèya. Ah, kala'. Arè termasuk kesenian sejuk, kesenian Islam. Oh. Laèn bi' orkes apa nyaman? Orkes molana. Giro lupa. Jreng, masuk. Tapi kalau kesenian yang bernapas Islam, pertama mulai menyanjung nama Nabi. Madâ iyâ. Karena beliau yang membawa kita dari alam kegelapan sampai alam terang menerang. Oh. Berdua. Arè kesenian apa sih? Ya. Islam. Kesenian apa? Kesenian Islam. Kesenian Islam. Syairnya harus yang ada misinya. Dâremma. Dâremma. Bu, iyâ sèttong conto. Sapa tuan rumah nyaman? Bapak Muksin. Bapak Muksin. Bapak Muksin, orèng sè molja, pangèstona torè jhâ' paobâ. Malem mangkèn pon katorotan jhânjhi omor sè atarètan. Arèya sè èra hadra. Tao, Yud? Oh, mè' ta' tao. Yo. Orèng soghi cè' nyamanna. Bâdâ. Ma' tao, bân, Yud. Ma' tao. Apa ca'en? Bân ma' tao. Sapa malaè? Coba, coba, coba. Coba. Ma' ghellâ'. Ma' tao, bân. Apa rèya, ca'en? Coba, coba, coba. Orèng soghi cè' nyamanna. Bâdâ. Padâ iyâ ma' cerrèng, bân. Engko' ro bangga. Yuda bisa tao syi'iran. Pamarè ghâllu, buru bangga. Bangga. Ta' marè, Bang. Oh, ghi' lu. Orèng soghi cè' nyamanna, bâdâ kabbhi è bengkona. Bân arè mètong pèssèna, Iyâ, iyâ, iyâ. Kadhâng loppa ka bhâjângnga. Orèng mon la loppa ka sè lèma bâkto, berarti manossa èator dhunnya. Jhâ'-enjhâ' sè ngatora dhunnyana manossa. Nyaman rèya. Tako'. Iyâ, Ma. Laèn bân orèng malarat. tèng-lèntèng nyarè sarat. Ma' tao, rè. Tabing rempa' èkakan rap-rap. Ètagi otang maghâdhi sempak. Bâh. Sala. Wah. Na, na, na. Bhira. Sala. Oh. Takaè', takaè'. Lah. Takaè' jârèya on-laon, ra. Bâ'en rowa jhâ' bân dhemma'. Lah, Kur. Di tèmor bengko' la. Dâ' iyâ, yâ. Masya Allah. Dâ' remma, Di. Dâ' iyâ, Yud. Jumadi dâ' remma, Di. Apa, Yud? Ayo, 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 ayo. Lèra sokkor, lèra dâ' iyâ, Bân. Ayo. Dâ' si Eria, ini ya. Ya, dâ' iyâ, ya. Dâ' remma, dâ' remma. Ambu boleh malolo. Ya, ya, ya. Sa-sa-saa ka Songay Bârâ'. Arèya sè teppa'. Songay Bârâ' aèngnga tadâ'. Arèya sè teppa'. Terros? Abâli. Arapa? Adâ' aèngnga. Bâbâ ta' sessa ka Mon cello'en ghâgghâr ka somor. Terros? Èlang. Orèng adân rajâ ghânjhârânna, ghânjhârânna. La ilaha illallah. Arapa, rè? La ilaha. Din, masalah sè tadâ', la jhâ' pèkkèr. Sè toro'aghi, yâ. Ara! Dap, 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 dap. Duh. Ma' ghi' nyakè'è perro', yâ. Bânnè orèng matè. Orèng adân rajâ ghânjhârânna, ghânjhârânna ma' lebbi rajâ. Rèng abhâjâng tadâ' bâjârna, bâjârna dâlem sowarghâ. Arèya. Dâri bârâ' ma' dâri tèmor. Nyabâ amal torè sè rajâ. Ngobâtè. Pèssè 100 dhuli sabâ', ghâbây bhândhâ abinè duwâ'. Arè sèttong la ta' karowan abinè duwâ'. Pangarana ngènoma kopi. Iyâ, iyâ. Melas, melas. Terros? Terros? Dimma kopin? Hah? Dimma kopin? Oh, minta ka Abah. Bâ'en musisi. Bâ'en Hadi, Hadi bâ'en. Wah, tang nyama Syukur ya, bâ' ka Hadi rèya. Bâ'en Hadi. Syukur tang nyama ya, bâ' Hadi. Nyama la marè salamet, tè. Bâ'en tao ka Gambus? Tao. Gambus neng janda apa nyaman, ro? Artis. Artis, penyanyi, kan? Mon Hadra, sè anyanyi rowa nyaman Hadi. Hadi. Bâ, ta' tao. Bâ'en vokal. Bâ'en Hadi. Règhi' bilâ bâdâ sambutan, "Allahumma shalli ala Muhammad," bâ'en ajâwâb. Ambu ghi' ta' molaè, Yud. Jawabna dâ' remma. Duh. Sallu alaihi. Ya, sallu alaihi. Yo, coba lu, coba lu. Enga' ka ta' seldung, ya. Can soro coba. Arè hadra. Molana la. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Hei. Ayo. Ayo. Hei. Ayo. Ayo. Ayo, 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 ayo. Apa? Hadi vokal. Bulan Gara, ayo. Bâ'en langsung. Bâ'en sè nyanyi. Oh, vokal. Kayak kabono, can ko teng-gontengan. Ayo, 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 kèya. Salbut jadi. Matangkoran di rèng towa nga' ya. Arapa? Empor paghâdhi. Sapa paghâdhi? Syukur. Adâ' rat-sorat ta' jâ' ST-nan. Mangko èkan sepeda bodong, Iwan, Yud. Maju. Oh, borop jagung ra dinna', Yud. Ta' maju. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Ya Badratin, ya Badratin. Hayya! Kala' di, kala' di, kala' di. Kala' di, kala' di. Bân mè' buru, mè' buru. Bân mè' buru. Dè, dè, dè. Dè, dè. Dè. Mè' buru. Jhâ' padâ iyâ. Hah? Jhâ' padâ iyâ. Arapa? Arapa? Nyaman. Wah. Nyaman. Arè ma' dâ' iyâ, ma' buru. Wah, mon aghellâ' dâ' iyâ. Mbok. Sini. Main geger. Cap, cap, cap. Titi. Apa? Sanitri. Sanitri tarèng binèn bâ'en. Iyâ. Yâ, ibu bâ'en. Bâ'na mè' buru. Bâ'en ngoca' malèng, Ibu. Sapa ngoca' malèng? Hayyir. Kok karè buru santa'è? Mayu, Di. Nah. Marè. Ayo. Marè, lah. Iyâ, sera' memang, Dan. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Sapa ghângghu' rè? Nganu rè jhâ' cangreppaghi, jleber. Biyasa kalakowanna tokang orgen nga' jârèya lagghu' mon matè dhâddhi korbin rengngè'. Laèn bi' tokang solèng. Anu pèrak jârèya, du ibu'na polana bânnya'. Allah. Mara molana panjâ'. Ya la, maju la, maju la. Maju la, maju la, maju la. Maju la, maju la. Yo arowa lakèna nongko tokang tamborin. Enjâ' rè, bâjâ. Ini tokang tamborin. Hah? Enjâ', tako'è pabiyar bi' kol-tokol lawa ko'. Arèya bâjârna duwâ'. Ah. Penyanyi ambi' tokang tamborin. Oh, lho. Ngarowa. Tè, jhâ' ghu-ghângghu', Tè. Emma' enra tebbhu dâ' iyâ. Allah, kennèng tola, Wan. Mbak, enta' latènè cobel, ngo', yâ. Ayo, apaan, apaan, apaan nih cobel? Tako', kok. Ayo, arè ma' ruwet bi' mik karya. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Ya Badratin, ya Badratin. Aina kulla kamali. Mata yu'amilu aulai. Aulai ya uli. Maè sampat. Ta' sampat, ta' dimma bâdâ hadra ngarèng maèn sudur. Can ko' artisan ora hadra. Nyaman, ra. Dek, mau ke mana? Ke Jedeng, ya? Mangkana ngèbâ selang dâri bengkona. Ya, padâ remma. Sono agi ter. Iya, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Yuk. Salatullah, salamallah, ala sayyidina habibina. Salatullah, salamullah, ala sayyidina habibina. Aya. Amin anal wada. Amin anal wada. Kala'. Ayo, kala', kala', kala'. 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 Ambu, ambu, ambu. Ini la ta' ollè ghânjhârân, nambâi dhusa rèya. Ambu la. Ambu. Orèng wis bânnè nga' jârèya. Alako laèn. Alako apa? Apa rèya? Mekka, bân. La sabâ' ambu. Narongko', narongko'. Apa? Noro' ma' Ibun. Alako apa? Wah, ghâbâyâ jhâlân pelengsengan, wah. Oh. Alako bangunan. Berrâ'. Berrâ'. Mengabdi kepada pimpinan itu adalah perbuatan mulia di hadapan manusia dan di hadapan Allah. Alako bangunan, pèssèna, bit, noro' engko' bân arè pèssè. Alako apa? Jual rojhâk. Adâ, alako narèng binè'. Apa? Bolo. Ta' nyaman noro' bâ'en, ta' nyaman noro' bâ'en rèya bâjârna kènè'. Apaan kènè' mon ollèna sombher? Rajâ mon ollèna bânjir makè songko'na kalanyo. La noro' engko' bhâi. Lako apa, bân? Budiban. Apa Budiban? Tokang suntik kowa lo, perawat. Bânnè Budiban. Apa? Bu Bidan. Perawat. Bu Bidan. Dokter. Perawat. Dokter. Ajuwâl rojâ', alako bangonan, promosi ju-pajuwân. Ayo. Ghântènan, yo. Ayo. Torè dia perhatian sekalian, panjenengan torè. Orèng saèngan sè sehat, jhâ' rebbhu'ân ghântènan. Yuda, perawat, juwâl rojâ' bâ'en di-budi. Oh, iyâ la, yo. Ju-pajuwân, yo. Malè temmo pajun. Iyâ, engko' kadâ'. Yo. Torè, dâ' para tan-tarètan yang berbahaya. Boh, boh, apaan berbahaya? Senneng, walo. Berbahagia. Berbahaya. Tahu omong. Yang berbahagia. Lah. Lakè' otabâ binè', perkenalaghi, Bu, kaulâ nèka dokter. Lah. Mangkèn nèka bâdâ program sè anyama Dua Anak Cukup, ta' ènggi? KB, KB, KB. Untuk ibu-ibu, torè dianjurkan untuk nginum pil KB. Karena pil KB nèka mencegah akan kehamilan. Oh. Pil KB lebih samporna bilâ ècampor kalabân pettès. Boh. Karena mon dimman rojhâk bâdâ pettès. Mon bânnè pettès, berarti bânnè rojhâk. Rojhâk bulâ terkenal nyaman dâri pettès. Korang nyaman campor kalabân semen. Bangunan sè kowat tanpa semen mustahil bangunan tidak akan kuat. Karena semen mengkokohkan dâ' sadhâjâna bangunan, terutama untuk rumah. Semen mon korang kowat, coba campor kalabân spiral. Topes. Nah, mon ibu-ibu ta' ngontala pil KB, nèka dianjurkan pakai spiral. Karena spiral nèka mencegah akan kehamilan juga. Spiral lebih kuat bilâ ècampor kalabân tahu. Ada. Dhâddhi man-dimman rojhâk bâdâ tahu, pettès tahu, tahu bânnè tahu pabrik, tahu buatan sendiri, kèbân tambah nyaman ka rojhâk, korang nyaman campor kalabân batako. Batako kanto bisa dibuat dinding, bisa dibuat jhâlân. Karena batako kanto terbuat dari semen yang paling kokoh. Karena batako itu kuat, karena ècampor kalabân kondom. Topes. Nah, dhâddhi mon ibu-ibu nèka ta' ngontala pil KB, otabâ ta' ngangghuy spiral, nèka untuk pak-bapak dianjurkan pakai kondom. Sebab kondom ini alat kontrasepsi dua anak cukup. Kondom lebih kuat polè bilâ ècampor kalabân kangkong. Dhâddhi man-dimman rojhâk tello' macem. Nyaman rojhâk bulâ bâdâ kangkong kènè'. Korang nyaman kangkong campor kalabân kapor. Malè poro colo'en. Lah, ya, bâdâ rojhâk èberri' 1 jam lebih kita berkelakar dengan masyarakat. Ayo, karena ini masih ada waktu untuk semua, jadi kesempatan berikan pada artis. Kita istirahat sejenak, mungkin memang waktunya ini sebentar lagi sudah jam 12. Tapi pangarep ta' sakalèyan. Nah. Insya Allah bisa ketemu polè. Polè. Itu yang bisa kami sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi penampilan dari salah satu pelawak kondang Jawa Timur, Syukur CS. Harapan kami mudah-mudahan bisa jadi kenangan tersendiri. Wabil khusus bagi keluarga besar Sohibul Hajah dan kedua mempelai.